La farmacia del bosque tropical. El uso de plantas y sus productos con fines medicinales tienen una larga historia. Fármacos tan conocidos como la aspirina, la codeína y la quinina originalmente se obtienen de plantas. Sin embargo, solo se han estudiado con detalle, tanto su composición como su uso medicinal, alrededor del 0,5% de los vegetales. Debido a que la mayoría de las 250.000 especies de plantas florales se encuentran en bosques tropicales. Recolección de plantas. Un método para recolectar plantas para su investigación como posibles fármacos consiste en seleccionar muchas especies de plantas diferentes de una misma localidad y probar sus posibles usos medicinales. Como existe una gran diversidad de plantas, los investigadores tienen la esperanza de encontrar, todavía, una gran cantidad de sustancias químicas. Otro método para recolectar estas plantas implica el examen filogenético, mediante el cual los investigadores estudian plantas semejantes a las que se sabe que producen sustancias con usos medicinales. Investigación etnobotánica. La etnobotánica se refiere al estudio de las relaciones que existen entre las plantas y los seres humanos, cómo se relacionan y cómo influyen las plantas en el desarrollo de las culturas. El interés por otro método de recolectar plantas para la investigación de fármacos ha ido en aumento. Este método se basa en el trabajo de los etnobotánicos. La etnobotánica estudia a las plantas que usan los nativos. Los etnobotánicos han visto que el gran conocimiento que poseen estas personas sobre el uso de plantas medicinales puede utilizarse para identificar plantas que pueden tener importancia en investigaciones futuras. El futuro. En ninguna parte del mundo la pérdida de los llamados bosques primarios avanza más rápido que en los trópicos, donde gran parte de ellos son talados para dar paso a la agricultura y la ganadería y donde, resultado de la tala, se pierden cada día hábitats muy importantes para muchas especies. Además, esta tala propicia que el carbono almacenado en los árboles a través de procesos que requieren décadas, se libere en forma de CO2. Aislar y probar las sustancias de las plantas puede requerir varios años. Mientras tanto, los bosques tropicales pueden sufrir severas alteraciones. La mayoría de los bosques se encuentran en países subdesarrollados cuyos pobladores quieren trabajar para lograr un mejor nivel de vida y una producción de alimentos que les permita ser autosuficientes. Debido a la deforestación, para obtener madera y lograr espacio para la agricultura, los bosques tropicales están desapareciendo.